Horasma dihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatani tu hatta, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot damen asian di bata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatani tu hatta nagabe turpu jamita di partangyangan di bagasati kion, tarsurat do di Daniel tolu, ayat 10 tolu sahatu 10 alu. Hujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasar rohat tabi. Songonomma di dok. Dungi piri-pirion jala muruk si tutuma si Nebukadnesar, madokon ikko buanon si Sadrak, si Mesak, doho si Abednego tujuluna. Jadi terbuam mana tulu halaki tujulu ni rajai. Dungi ninna si Nebukadnesar mamadok nasida. Atehe, tongodo ali Sadrak, Mesak, dohot Abednego. Dangulu hamu memilih tu debatakku. Jala dangulu hamu marsob batu gana-ganaan siri naukku bajunjongi. Ope mulu ulu hamu nuai. Disi dibegi hamu suara ni sarune, tulila hasapi, arbab, surdam, godang, doh sadok ragam-ragam ni parhinaloan. Marsinggang jala marsoba tu gana-ganan nauku paulii. Alai mulusu ulu hamu marsoba, ikut tokinai hamu tipel honon, tuliang pamurunan namar nala-nala. Dungi idauma manang debata dia na tuppelu kamu siat tangakku. Jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak doho si Abednego madok tu rajai. Ali Nebukadnesar dak pola alusan nami ho anggota ringot tu nani dokmi. Mololomoro hani debata nami. Na hului hami. Sai paluaun na dohami sial liang pamurunan namar nalanalai. Doho siat tangammu ali raja nami. Alai nak solomorohana, ikko boto ommudu ali raja nami. Naso ulu hami memilih tuakka di batamu, manang marsoba tu gana-ganaan siri nauk pinajongjongmi. Ima sahabna. Dongan saha persiaon di bagasat tu hatta Yesus. Ia perdalanan ni ngulut tahun si pata rodak say mulus songon natasak kapibi. Terkadang uludo mengadupi akka pilihan-pilihan na maol. Tarlumubi ma taringot tu hasetiot tadi Tuhani. Mangihutto Tuhan do manang mangului hariburon ni portibiodo. Si pata ikop pilitot tado antara hasetiaon dohot kenyamanan. Antara tekanan manang ancaman kehilangan dohot kompromi. Jala di situasi na songoni majut-jut diuji hapor siautai. Tudos tusido najupak kita diturpukon. Ima pengalaman ni si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego. Nasidana tolu ima duli-duli sian horong ni Yahudi. Na pinabangkit ni Raja Nebukadnesar gabi wakilna mamaretta di wilayah Babil. Di jodo nasida asa menghadap tujulu ni Raja. Ala nasuului nasida dohok marsoba tugana-ganan na pinajongjong ni Rajai. Jalanunga takas di titik kokian. Manangisi nasuulu marsoba tugana-ganani. Ikot tipal honom maibana tuliang pamurunan namar nala-nala. Akan dicampakkan ke dalam perapian yang menyala-nyala. Sada ujian hapor siaon natung macai borak doi di nasida. Dung mengaduk nasida tujulu ni rajai, jala ditakasi didok rajai ma. Ope, mulu ulu hamun waeng. Disi dibegi hamu, suara ni sarune, tulila, hasapi, arbab surdam, godang dohok sadok ragam-ragam ni parhinaloan, marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan naung hupaulii.
alai mulu suulu hau marsoba, ikut tokinai hamu tipel honon tuliang pemurunan namar nala-nala. Artina, dilehod dope kesempatan tu nasida laho marsoba tu gana-ganani, asa unang didabu tuliang pemurunan namar nala-nalai. Alai tung luar biasa do para si hohoton ni haporsiaon nasida na tulu. Ati penauk terancam ngulu nasida. Jala dilehod dope kesempatan. Asa maluasian ancamani. Alai tong do ngulu nasida marsoba tu gana-ganani. Didok nasida dope mangalusi rajai. Mololomoro hani di batanami na hului hami. Sai paluon na do hami. Sia liang pemurunan namar nala-nalai doho siat tangammu ali raja nami. Alai nak solomoro hana ikko botommu do ali raja nami. Naso ulu hami memilih tuakka di batamu manang marsoba tu gana-ganaan siri nauk pinajongjongmi. Ima songonna tajanak indek 17 saha tu saplalui. Songonima kesetian ni haporsiaun nasida natulu. Dan ulu nasida merbalik siad di bata, ati pe ikon aguan hosa nasida. Donga sa porsiaon, sian alus nasida natulu naking, di pabotohoni do haporsiaon nasida, nama cetugu tu di bata. Nasu terhutur ni manang ahape. Dang didok nasida rupaning, setia do hami porsia tu di bata mulu diurupi. Alai setia do hami porsea nakpe so diurupi. Omma ha porsiawan nama cai tugui. Dada marujahat tuaka halongangan asa porsea. Alai marujahat di bagasan panadaon doho parsaoran nadenggan doho Tuhanido. Mulu tauji do membandingkan tugu ni ha porsiawan ni si Sadrak, Mesak, Abednego tu ha porsiawan ni hita sebagian halak Kristen. Dajuk dope jupak kita haporsiaon namar nida hasil isarana mulu lancar usaha keluarga hipas-hipas tangiang hatop dia lusi ipe asa songon nasitia mangihutut Tuhani. Alai hola roak kana so hinalo mohon ni roha isarana sahik naso marnamalum sitta-sitta naso terkabul tangiang nasora maralus mulai ma ganggu haporsiaon na. Au sugari buira langsung dijupangi Tuhani secara fisik. Pitor haraon na dorana torop manang masa. Laho patu pa aksi demo. Aladak songon na dirohanay na saud. Alai marhiti pengalaman ni si Sadrak, Mesak dohot Abednego diajari dohita. Babua dada ikos sayjulu songon nadirohatai hasilna asa taha porsiai di bata. Manang dang ikos sayjulu masa halongangan bahenon ni Tuhani asa taihutto ni bana. Adong do pengalaman ni sala ina na mabalu na pugus. Dung modding amatai mertiga-tiga say rumay bana di pasar. Disadatiki didokdongan na matibana. Asa hatok gudang utungmu modifikasi ma tibangammi ninna. Alayaha ma alus ni inatay. Dang denggas songoni. Tumagom ma jujur nomor 33 otik petaho utung asal ma las rohani Tuhani ninna. Memang awal nai otik do pelanggan. Alai duk piga-piga liling diboto akka pelanggan asingima. Na jujur do inatay martiga-tiga jala sayur na pe sigar-sigar. Gabi marroam matorop panuhor tibana jala tiga-tiga na pe laris manis. Naik songoni manak kita. Ketika kita berani setia kepada Tuhan, pada waktunya Tuhan akan membuktikan bahwa Ia tidak pernah meninggalkan orang yang percaya kepadanya. Sipata memang dak pitor teida pangurupion ni Tuhani songon nadirohattai. Mungkin martangiang dohita asa pitor malum niasya sahid. Asa lancar kausaha, keluarga marhasonangan. Alai
hirasuteida dope perubahan. Di keadaan nasongoni taingok ma alus ni si Sadrak, Mesak, dohot si Abednego namadok. Alai nak solomo rohana, ikko botong mudo ali raja nami, nasu ulu hami mamili tuak kadibatamu, manang marsoba tuga naganaan siri, nauk pinajongjongmi. Lapatanna, ati pedak pitor taida pangurupion ni Tuhani, unang ma gabi ganggu hapor siaota. Alai marsi hohok ma, ala hapor siaota dada marsi gatung tu hasil, alai tu holong di debata nama notong hidup. Donga sa hapor siaon, di pardalanan ningulut tahun, gudang do tanda petik pamurunan namar nala-nala. Mungkin doi alat tekanan ekonomi, mungkin sahik na sumarna malum dope, rumah tangga na so harmonis, dohot akaparu kilon na asing na borat. Alai porsia mahita, naso tuhamaguak kita alani. Jala naso pasubun ni Tuhani, holak kita sendiri mengadupi tanda petik pemurunan namar nala-nalai. Taingok ma pengalaman ni si Sadrak, Mesak, dohot Abednego. Dung ditipalhon na sida na tolu tuliang pemurunan namar nala-nalai. Tarbereng ni Raja Nebukadnesar do, adong opat talak merdela-dela di pemurunani. Dang manang mahua na sida, jala rupa ni napapatoni, tudus do di idebana tu anak ni akka di bata. Budi tajaha di ayat 25 dokter pukon. Ima wujud pangaramotion di debata tu na sida na tulu. Ati pedang mitop api namar nala-nalai, alai hadir do debata mangaramoti na sida. Suak songoni manang debata mangula di tonga-tonga ning ulutta. Ati pisipata dak pitor di pasiding akka paruk kilotay. Alai dilehod do hadameon dohot hagugun di tonga-tonga ni akka paruk kilotay. Alani taingok ma, molo marsihohot hapor siaota di Tuhani. Damulu hita berkompromi dohot dosa. Naso pasubon ni Tuhani holan sahalak temerdalan. Alai saya donganan na dohita. Songon naung ni baga-bagahon ni Tuhata Jesus tuak kasisian nai. Didok-dok. Saya donganak kuduhamu rasi rasaro ajal ni hasiangano. Dungi songon si Sadrak, Mesak, doho si Abednego haruar mahita sian akka tanda petik pamurunan namar nala-nalai di bagasan hapor siaon doho pakirimon dalam tutuguna. Alani marsi hohot so muba-uba mahita makkapor siya Tuhani. Nak pedangi ko sesongon na tahirimi di patupa di bata di bagasan ngulutta. Jala jamok mahita asa unang hari buron ni Portibion mangitopi hapor siaota. Tatiru ma hapor siaon ni si Sadrak, Mesak, doho si Abednego. Iko barani do nakita madok. Tu do huaso ni debata peluhok kami. Alai nakso di pelua, naso jadi munggil hapor siaon nami siad debata. Amin. Anggiak ma suan hapor siaon na songoni di bagasan ngulutta. Asa di boto Portibion, adong do debatat na mangulu. Nasatia makaholongi, jala natotong mangaramoti hita sahat tu ujungna. Amin.